Ntawm no kuv yog Zam Yeeb na, kuv nyob rau lub teb chaws Nplog. Hmo no kuv yuav muab ib zaj sab sij huam uas muaj tseeb raws li qhov uas yus tau pom thiab tau paub kiag thiab tau pom kiag ntawm qhov muag na, coj los mus tham rau saum huab saum cua rau ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Nej sawv daws ho nrog kuv soj qab taug zaj sab sij huam no saib nws ho yuav mus thaum lub hauv paus mus txog thaum ntsis saib nws yuav xaus li cas. Vim tias zaj sab sij huam no mas nws muaj tseeb tseeb os, muaj tseeb tseeb thiab txaus ntshai kawg kiag na, txaus ntshai thiab. Mloog tas yog ua zoo xav los kuj muaj ua rau kev kawm rau yus ho paub thiab. Zaj sab sij huam no mas kuv yuav muab tis npe tias ncauj hlob tau kua haus no. Tiam sis ua ntej no mas kuv yuav tham ob los ntej tso, kuv mam li piav. Luag tias ua neeg nyob mas lub tswv yim yuav tsum tau koob lub taub hau li peb nyuag ntxiv siab dab ua ib tug txiv neej. Yog koj lub tswv yim tsis koob koj ces nim no rau qhov kawg ces koj yuav raug teeb meem na. Mas yog li no mas yeej muaj tiag tiag li tej laus tej lus no tsis tsis lam hais os. Thiab tej lo zoo hais kuj hais tsis zoo hais los yuav tsum tau caiv lub qhov ncauj thiab na, thiaj li tsis raug teeb meem tsis raug plaub raug ntug na ces sawv daws pib mloog mus tau na. Qhov no kuv hais tuaj ceev li ntawm uas yog uas nim no uas kuv nyob ntawd kiag thaum lub hauv paus mus txog lub ntsis kuv nyob ntawd, thiab kuv tau mus lom lim ua rau kuv yeej ntshai kawg kiag txog tav no na. Kuv thiaj li uas tau muab piav tiam sis thov txim rau cov tij laug hais tias sawv daws tseem puav leej nyob ua kwv ua tij nyob khov kwv kho tiam sis yog ib tug nyob rau ib qho lawm xwb. Cov kwv tij sawv daws hnov los qhov no tsis yog tias yuav tsis muaj, qhov no yeej muaj tuaj ceev li uas yav tas los lawm xwb no ces kuv tsuas piav raws li ntawd xwb os. Ces zaj sab sij huam no mas lub sij hawm uas 73 ntawd na, ces peb los mus luaj teb rau pem vaj loog zeb na. Vaj loog zeb no mas nws yeej pob tsuas thaiv tag nrho lawm. Ces sab nram no mas tsuas yog tau tib txoj kev uas tib tug dej tawm qhov tsua los xwb os. Ces xyoo 73 peb mus luaj teb, peb los coob lawm, peb los coob los rau ntawm vaj loog zeb. Cov Hmoob Ham ces los ib tug neeg koos na, cov Hmoob Lis los ib tug neeg koos, cov Hmoob Vaj los ib tug neeg koos, cov Hmoob Xyooj los ib tug neeg koos os. Tiam sis lawv cov mas ho nyob rau tog tom ub tas lawm ces peb cov kwv tij mas peb ho tsawg tsawg no peb muaj cuaj nyuag yim xwb ces peb ho los raws tus neeg koos Hmoob Ham, peb sim Hmoob Ham Hmoob Leej os. Ces peb los raws lawv ces peb nrog lawv nyob tiam sis mas lub sij hawm ntawd ces lawv teb tas ces peb los nyob ces peb los ua tsev rau ib nyuag koog tsev rau ntawm nws tij laug daim nyuag teb ho cov Hmoob Ham ces nws ho nyob rau ib tua nram hav no. Ces nruab nrab ntawd mas nws kev ib lub tiaj hav zoov deb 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 tsawv lawm yeej 30 nas this mas kam tiag tiag lawm. Ces lub tiaj ntawd mas tiaj hav zoov lam cuv dig thiab xyoo ntawd peb nyuam qhuav mus nyob tshiab tshiab ces tsis tau muaj kev zoo thiab. Ces peb mus nyob ntawd ces peb tias mus luaj teb ces thaum luaj teb ntawd ces ob tug kwv tij no mas ob tug kwv tij mas tus tij laug hu ua Tswb, tus kwv hu ua Vwm no na. Tiam sis tus tij laug nws poj niam xiam lawm, ces nws muaj peb tug me nyuam, ho tus kwv yog plaub tug me nyuam. Ces tus tij laug poj niam xiam ces nim no tus tij laug thiab tus kwv thiab lawv puav leej nyob ua ke ua ib tse. Ces peb daim teb no mas xyoo ntawd peb daim teb mas kuv daim mas tuaj nram qab roob zog, ho ob tug kwv tij ntawd daim ces tuaj kiag saum lub ncov roob os. Ces teb chaws ntawd mas teb chaws tsis zoo li teb chaws uas nim no uas chaw qis toj roob yuav pias na. Teb chaws toj roob luag taw mas tej lub roob mas nws yeej los puag pem roob loj los ti nkaus nram tiaj no. Ces ntawm peb daim teb ntawd ces txawm los ib lub roob ncaj qha puag pem roob los ncaj qha los rau ntawm qhov ntawd ces saj kiag ces sawv tsees ib lub nyuag kheej kheej toj mas ces saud ces txaus txawb peb lub tsev, yog ua tshav nyob hoom ces txaus lub nyob hoom tshuab raws. Tab sis mas nws tsis yog uas ntseg li uas lub uas qe thiab ho nws ntseg tab sis mas nws saum ncov mas me me tab sis ib ncig nws kuj nim no tus tsis tsawv thiab ces thaud mas pes ces thaum peb luaj teb ces kuj tsis tau paub dab tsi thiab sis mas luaj teb tas ces muab hlawv ces saum lub ncov saud ces yog muaj peb tug kwj hoob uas ncig ntag ces ntshe yog thaum Fab Kis tuaj ua khaib ntawd na, ntshe yog lawv lub qub khaib na ces cov kwj hoob ces yeej yog uas peb tug ncig kiag lub roob ntawd ho cov kwj hoob ces yeej tuaj tej tsob tej tsob xyoob kub tswv tuaj hauv os ces lawv teb tas ces thiaj li pom tej qhov txhij taub hau kuj muaj, tej qhov txhij dua kuj muaj, tiam sis tej tus dav dav lawm. Ces lawv teb tas ces tus uas nim no uas ob kwv tij ntawd, tus kwv uas poj niam tsis tau xiam ntawd na, ua Vwm ntawd, nkawd ib niam txiv txawm tuaj mus ua tsev rau saum teb no na, ua tsev saum teb ces yawg tuaj ntsia ntsia nyob saum teb ntsia ntsia ces yawg tias, Ub, koj niam, thaj chaw no lub roob pem laug los zoo kawg nkaus lawm, zoo cog ib tsob tsawb kawg kiag koj niam. No ces niag niam tsis paub ces niag niam txawm tias, Saum tej niag no cog tsawb tsawb niam zoo os, cog tsawb tsis cog kwj ha las thiaj tau noj. Niag txiv txawm tias, Luag hais cog tsawb nruab yeeb ho. Poj niam tias, Nruab kuv ntsuag ntau no, li laus dab tsi? Ces tiag tiag los mas teb chaws no ces muab ntsia qhov no ib qho moo xoom kawg thaum tom Fab Kis ua khaib rau qhov no uas zoo cog tsawb kawg nkaus lawm ces niag niam muab cem cem ces li ntawd os ces cog nplej tas li ntawd ces sawv daws mus cog nplej na. Cog nplej ces nim no nplej, cog nplej ces lub sij hawm uas nplej pib ua plab ces yawg ntawd pib mob ntag. Tab tom xyoo ntawd cov nplej ua plab kiag nyob nyob ces yawg pib mob ntag. Yawg ntawd mob ces yawg mas nim no mob ntev thiab os, mob ntshe tau muaj ib hlis xwb. Ces peb mus zov mas tsis paub hais, yawg yeej ntxias mob tab sis mas yawg yeej tsis kub li lawm, tus nws ntsej muag daj daj xwb mas. Mus zov mas ib me chim mas ib tag hmo ces thaum ntawd mus nyob tshiab ces yeej tsis tau ua tej txaj chaw ces yeej tsis tau xov li os lawv cov txaj chaw. Ces lawv cov niam tub pw saum txaj, ces ib me chim uas ib tag hmo kiag uas sawv daws cov kwv tij yuav mus zov yawg puas chaw tom tag pw tsaug zog tas ces yawg sawv tsees los zaum ntag. Sawv tsees los zaum ces yawg txawm tias, Koj niam os, cov nyuag mag qos no ua cas zoo khawj luaj ne, yuav tau muab khawj os. Koj niam tias, Nyob qhov twg na, mag qos nyob twg? Cov no li, cov mag qos tej no tiag, cov tej tod li ntau kawg. Neeg laus dab tsi, cov no twb wb cov me nyuam xwb sav, cov ntawd tej ntawd twb wb cov kwv tij ne, tuaj nrog wb nyob xwb sav. Koj mas tsis tsim txiaj, niam xav tag ncuav ces nyob twj ywm lawm. Tej zaum mas yawg dig dig hniav pheej dawj kaum hniav mas, ces yog ua cas koj pheej dawj kaum hniav? Ub, peb mus noj nqaij npua teb os koj niam, peb mus caum npua teb noj mas ub, nqaij npua teb qaj tas zog li os. Peb ua no ces hu neeb tuaj saib mas yog txiv neeb ua neeb pem, txiv neeb txheej txog hauv tias ntshe yog muaj qhua neeb yuav ua neeb no mas. Txiv neeb ua pem mas yog ua nram no ntag, yog ua nram txaj no ntag, ua neeb thawv tham li ntag na. Ub, peb zov zov ces yawg xiam na, yawg tij laug Vwm ntawd xiam ces nim no muab yawg tha lawm ces muab yawg tha ces txog hnub uas yuav kwv coj mus sab sab ntawd ces niag niam tias hais no xwb los mas. Thaum ntawd mas peb mus nyob tshiab tshiab ces yeej tsis tau muaj ib qho chaw cia li na. Niag niam twb hais no, coj mus rau saum lub rooj teb na. Thaum nim no ntawd ces niag yawg thaub no ntshe nws yeej yog nyiam qhov ntawd lawm thiab nws yeej hom qhov ntawd rau nws lawm. Ces nws pheej hais tias qhov chaw ntawd mas nws zoo cog tsawb li ub li no no ces kuv twb cem cem nws thiab os. Ces kuv saib ntshe nws yawg thaub ntawd nws yeej nyiam qhov ntawd lawm ces coj mus rau saum lub rooj teb no ces kuv txawm nrog uas lawv mus khawb xeev los ib co mus khawb xeev tso, ua ntej mus khawb xeev tso, ib co mam li uas kwv tus qauv rov qab no na. Ces peb ob peb tug peb mus khawb xeev puag saum rooj teb os. Ces ib me ntsis tab tom uas lawv tshuab kiag zaj qeej tshuab kev uas ntawd xwb ces tos pov ces tib tug nab dub nciab ho taub hau luaj nkaus nrig ntag ho lub caj dab luaj nkaus caj npab ntug ho lub plab luaj nkaus plab hlaub, tib tug nab rag kuj sai chev kiag pem lub tus qab nees ntag. Ub, sawv daws mas ceeb tag nrho li, tib Ib poj txhaum los Tooj Pov nyob pem lawm. Txiv Qeej tab tom tsob qeej sau kev thiab, lawv thiaj li qw tsuag tsis ces khiav nkag tom qab txag ces thaum sij hawm ntawd mas yog xyoo 73 ntawd mas yeej yus nyeeg lawm tab sis mas tej tub tej uas tej me tub me nyuam thiab tej hluas uas ua thab ham mas nws tseem muaj nws phom, nyias muaj nyias phom lawm. Ces lawv thiaj muab txawv tib phom kaum tsib teg rau ces, txawv kaum tsib teg rau ntua ces txawv ob teg ua nws ntsuj yeem tim qab txag ces lawv muab coj mus pov tseg os. Ces mam li kwv yawg tuaj mus faus, kwv yawg faus tas ces tsis paub lub yog ua cas laus li no tsis tau pom ib qho zoo li ntawd li, yog mus txawv tas npaum li ntawd li yog ua li cas tiag? Lawv tsev neeg ntawd yog ua li cas tiag ho yuav twb yawg twb xiam li ntawd, kuj yuav tas khub tas vees los ua cas ho yuav muaj qhov ntawd thiab no. Ces tsis paub li lauj. Thaum peb mus ntawd mas xyov lub caij twg, cov tij laug thiab yawg tus tij laug uas hu ua Tswb no, lawv txawm mus plob puag nraum roob os, plob puag nraum roob ces muaj ib lub nyuag poov sai, muaj ib lub nyuag pas dej kua taub ces sai thiab kauv thiab tej pheej los hauv kaj du lug na. Ces txawm muaj ib lub pob zeb luaj nkaus li uas loj zog lub txhab ntawd rau nyo zoo nkaus daim txiag yej. Ces sai los mas sai pheej los puag pem qhov nyuag qab zeb ti ti pem los mus hauv lub pas dej ntawd, mas neev qawj qees ho tshiav tshiav saum qab lub qab zeb mas du lug xwb os. Ces yawg tij laug uas hu ua Tswb ntawd txawm tias, nqa ib lub qaum tawg tuaj ntsaws rau pem pob zeb pem ces hnub puav ces tau sai ris xwb mog no. Ces peb yawg tij laug uas hu ua Khwb yog tus coj peb ntawd txawm tias tsum na yawg, neeg coob coob na, yog koj muab rau sis koj tuav rawv txoj sab laiv yawg lauj. Ua ntsaws pem ces tus twg tuaj ces tuav dawb xwb tiag lauj. Tsum na mog, tsis txhob coj tuaj rau neeg coob li coob na. Coj tuaj ntsaws pem ces hnub puav ces nrov xwb mog, tus twg tseem tuaj, txhob txwm tuaj nkag tuaj pem thiab ces yog nws lub ces tuav dawb xwb tiag no. Ces lawv yawg tij laug muab yawg yws yws ces los tsev os. Ces xyov puas thaum twg nws txawm sib nqa lub tej coj mus ntsaws rau nraum lub poov sai nraud lawm, nraum lub qab zeb nraud lawm, tsis paub li lauj. Ces yawg kwv xiam ces yawg kwv mas xiam thaum uas tuag thaum nplej txhawv tshaws na, thaum nplej txhawv tshaws uas nim no thawj hnab ntawd pais dawb vog. Ces muab yawg kwv faus tas thaum ntawd ces cov nplej, tab tom cov nplej siav kiag uas ntawd, cov nplej siav daj kiag ces peb tab tom mus hlais thawj hnub nplej ntag lauj. Ces yuav tsaus ntuj uas nim no tshav ntuj ntab ho los luas xwb ces nrov tib teb puag nraum roob tuaj ntag. Cov ua teb ua kwj ha mas tsis hnov tab sis mas tus yawg uas nim no Tswb thiab peb cov ua teb pem roob mas yeej hnov yees lus puag nraum roob sab nraud tuaj. Ces nim no thaum no peb ua teb ntawd mas cov Hmoob Has mas muaj ib niag hu ua Yob no mas tuaj ua teb ntawm peb cov qaum zos ntawd thiab. Ces tav su xwb ces niag txiv txawm hais tias, koj niam koj uas ib me ntsis koj mus tsev na, koj mus tsev kuv nplaim puag nraum roob tej, yog saib puas muaj liab muaj nyaj tej rau kuv mam li los. Yuav tsaus ntuj ces niag poj niam los los, niag poj niam los rau ntawm lawv lub zos Hmoob Has ntawd mas mus ntawm peb lawm nrad mas mus 30 nas this na, tab sis kev hav zoov xwb. Ces xyov niag Yob ntawd mus laij lawm lauj. Niag niam ua ntej nram tsev ces hmo ntawd tsis los thiab lauj, yawg nqa rab kom dub lawm. Hmo ntawd los tsis los thiab ces hmo ntawd tawg li ntawd ces yawg Tswb ntawd tag kis kaj ntug xwb lauj, pom kev dawb liam xwb tsis tau pom kev pes tsawg ces yawg maub tuaj mus ntag. Txij tib rab riam ncaj qha tuaj mus suav yawg lub luv tes ntag. Yawg tuaj txog tom no mus txog tom no yawg ntsia ub, pem sab pob zeb mas uas yawg muab lub luv tes ntsaws pem mas ntsoog tag nrho. Tawm tuaj rau nram no mas tej nroj nram no tu tag nrho huv. Yawg mus txog ntua ntawd ua ces ntshav liab vog. Yawg xauj kiag nrad no, yawg Yob ntawd mas yawg hnav ib ce khaub ncaws thab ham lawm. Hnav ib ce khaub ncaws thab ham ces yawg xauj nrad no ces tib pob dab su nrad ntag. Yawg xav zoj tias zaum no ces tau sai ris ntag lauj, laib sab ev kiag ntag ces yawg ncaj qha mus txog, ub, cas tsis yog sai lauj, yog ib tug neeg xwb lauj. Yog ib tug neeg xwb ces yawg tsov tos ntawd los zoo li ntawd thiab. Tsis cia cas pees lawm txhaum plaub lawm ces cia rov los tso noog saib yog twg tus neeg no los hais rau sawv daws mus muab kwv los thav. Nws txawm muab ris coj mus zais lawm, Tswb na, txawm muab yawg ntawd ris coj mus zais ris dhau peb lub roob na, ris dhau peb lub qab roob ces yawg coj mus no zais rau tom ib lub hauv paus xyoob nkauj cag. Hauv paus xyoob nkauj cag ces nkauj cag nqis hav ces tsob neeg xyoob tuab tuab xwb ces tsaus nti ntawd ces yawg ris mus txog ces yawg cia li muab ua tsij rau tsob neeg xyoob hauv no lawm. Ces yawg los ces yawg maj mam kho nplooj qhua tib si faus neev taw tib si los lawm ces peb tag kis ntawd ces peb nyias mus hlais nyias nplej tas los. Ces yawg los txog tsev ces twb yog 9 moos lawm, yawg mam los txog ces nim no lawv cov poj niam me nyuam hais uas nyob hauv tsev los hais mas thaum yawg los ces yawg lub niag caj qaum ntawd los ib tee ntshav no ces zoo li muab zawv zawv, tab sis mas yog twb qhuav lawm ces zawv los yeej tsis los lawm, yeej tshuav ib qho niag dub os ces yawg los noj tshais tas ces yawg cia li lawv qab tuaj hlais nplej lawm. Ces yawg hlais nplej pem roob uas nim no uas yawg kwv Tub Ntxa ntawd ho kuv hlais nram no, peb ua teb nyiaj pheev ntawd. Ces tag kis lub hmo ntawd tsis pom lawv tus kwv tij uas Yob ntawd los thiab. Tag kis ib tag kis tav su los tsis pom los thiab lauj. Ces lawv cov Hmoob Ham ntawd coj dev thiab lawv coob lawm ces lawv tuaj mus nrhiav, tuaj muaj xya yim leej tuaj mus nrhiav ces lawv mus nrhiav txog pem nraum roob nraud. Ces ua ciav mus mus no ua ciav pom qhov chaw ntawd, pom qhov chaw ntawd tawg tshiab kiv ho ntshav liab vog ntawd ces tsis pom lawm. Ces pom neev taw nciab ntsos lawm ces lawv taug lawv coj dev thiab, maj mam taug thiab muaj cov niag ntsaum dub dub uas cov niag ntshav pheej nrog rau tej niag nplooj qhua thiab ces cov ntsaum ntawd pheej ntsaum thiab no ces lawv taug cov ntsaum ntawd qab thiab. Ho coj dev taug thiab ces lawv taug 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 mus peb lub roob kiag ces lawv thiaj li mus nrhiav tau hauv tsob xyoob uas yawg muab zais cia hauv lawm. Ces lawv thiaj li muab kwv los, lawv thiaj kwv los ntawm peb zos dhau puag nram lawv zos coj mus thav lawm. Ces lawv thiaj li los hais rau peb yawg Thawj Coj uas peb yawg kwv tij uas hu ua Khwb no ntawd. Thaum lub sij hawm no peb yawg kwv tij ntawd mas peb yawg tij laug ntawd mas nws ua rau no na ces nws nyob tsev xwb os, nws tsis mus hlais nplej. Ces lawv cov Hmoob Ham ntawd los xaj lawm cov puas lawv puas, ntshe luag yeej tso khav thawj thiab los xyov yeej pom tiag. Ces lawv txawm los hais rau yawg tias hais no lawm, kom yawg yeej meem nug yawg cov hluas na, seb yog tus twg na, tus twg mus caws lub tes rau nraum roob ua lub poov sai nrad mas raug lawv tus tij laug Nchav Yob tuag lawm. Tij laug Yob tuag lawm mas nim no lawv kwv los mus rau nram tsev lawm mas kom yawg Thawj Vam Khwb yeej meem xaj yawg cov hluas seb, xwm seb yog tus twg. Lawv yeej paub neeg lawm ntag tab sis mas yog lawv tsis tau hais npe xwb. Lawv yeej pom yeej tuaj mus xyuas ob peb zaug lawm no ces Thawj Vam Khwb thiaj li tso uas me nyuam yaus tuaj hais peb tim teb os ces hais kiag peb tim teb ces peb nrov rig los txog ces ncaj qha rau nram yawg tau tib tsev ntawd, peb cov kwv tij no yog muaj cuaj leeg nkaus xwb. Txog nrad ces yawg piav zoj hais tias yawg Yob mus plob nraum roob no, tus twg muab lub txej coj mus caws nraum lub poov sai nraud raug yawg tuag lawm lauj. Mas nag hmo ib hmos tsis pom los tag kis no, tav su lawv cov kwv tij tuaj mus nrhiav tau, mas lawv muab kwv los nram tsev lawm. Peb cov kwv tij sawv daws, peb cov hluas tus twg ho nqa mus caws rau los kom hais. Tus twg los tus khov nkuav tab sis mas yawg ntawd mas ntsia mas yawg ib tug ntsej muag liab ploog hos tawm hws lug nrog tawm to xwb ntag. Yawg mas yog tus uas heev tshaj cov, yawg tsis tau, kuv mas ob lub tes xwb, kuv ob lub xwb mas kuv, tsis, kuv mas ib lub xwb na. Los teb chaws no kuv yeej nqa tau ib lub nkaus xwb mas kuv lub tseem nyob. Yawg ntawd tias koj yuav nqa tau 10 lub 100 lub los tsis hais na, saib koj puas tau xwb na. Tsis tau lawm, yeej tsis tau kiag li ntag, yuav nce ntuj kuj nce ntag, nqis qhov kuj nqis ntag lauj. Ces yawg tias yog tsis tau, yog nej sawv daws tsis lees tsis tau ces kuv tso lus rau lawv ntag. Tso lus rau lawv ces thaum ntawd lawv yuav muab tus twg los muab ntag lauj, lawv yeej paub lawm. Tus twg los tus hais khov nkuav tab sis yawg ho tias, kwv tij ces nej tias txhaum ces txhaum xwb, nej tias tsis txhaum ces tsis txhaum xwb no. Tab sis yawg ntsej muag mas yeej puas tag ho tawm hws lug. Ces yawg hlob Khwb ntawd tias tsis tau muaj neeg tias koj txhaum na, tiam sis luag tias seb koj puas tau xwb na, yog tau ces lees zoo zoo, mus ua zoo thov lawv tsam no lawv neeg tuag los lawm, lawv tua neeg lawm. Ho yog tsis tau ces txawm tias tsis tau lawm, Lawv yuav xwb li cas xwb, yog tau ces txawm lees zoo ntag lauj. Ub, tsis tau li lauj, tsis tau li lauj, nce ntuj kuj nce ntag los nqis qhov kuj nqis lauj. Yog li ces puam chawj yog sawv daws tsis tau no ces kav liam los muab lus rau lawv. Yawg ntawd ho tias, nej tias txhaum ces kuj txhaum xwb, nej tias tsis txhaum ces kuj tsis txhaum xwb no ces paub tseeb tias yog yawg ntawd lauj. Thaum yawg twb hais tias kom nqa lub teb mus ntsaws pem qab zeb no ces ntshe yawg cia li nyiag nqa mus ntsaws lauj no ces thaum ntawd tsis muaj neeg lauj ces txawm xav kom yawg ntes kiag tau ob tug qaib uas tab tom zoo sab dua ntag, muab tua kiag sub los siav siav ces muab kiag choj nyiaj thiab rau yawg tij laug Xab wb mus ntag. Wb mus txog wb ncaj qha mus nram lawv tsev tuag ntag lauj. Ces thaum ntawd mus txog nrad ces wb txawm mus muab ob tug qaib ntawd txhoov tsuag tsuag ces mus qiv lawv ib lub rooj los rau kiag ntawd muab phaj rau, muab kiag ob tug qaib ntawd rau saum phaj ces txhuam kiag cawv rau ces rub kiag lawv cov thawj neeg, rub kiag yawg Nais Koom ntawd thiab ntag thiab lawv cov thawj neeg ntawd los zaum hauv tsev tuag ntag los zaum ces nim no wb thiaj cev cawv rau lawv tag ces thaum ntawd ces cov hluas ntawd mas yeej los ntsauv vij vog lawm ces thiaj tias yog yawg ntawd, yog peb yawg kwv tij ntawd, hais meej rau lawv cov tswv neeg tias yeej yog yawg. Ces hais no lauj, wb tuaj no mas yog tuaj khuj tuaj thov tuaj nrog lawv cov kwv cov tij hais rau qhov zoo seb lawv pom zoo li cas tsam no txhaum lawm. Ces muab ib choj nyiaj tso plhuav saum rooj ces choj nyiaj no mas thov kom txhob khi yawg xwb. Thov kom txhob khi yawg, yuav nyooj txhuv nyooj txim los mus pab, los mus tham tus neeg no thiab them nqi taub hau. Es thov kom lawv cov Hmoob Ham ntawd zam, txhob muab yawg cuab yawg khi hais no mas. Ces ub lees kiag li no xwb ces lawv cov tub uas ua thab ham ntawd mas nrov ntwg nqa phom los taw rau wb caj qaum mas tsis paub hais, phom mas nkoog nciaj taw nkaus rau tej me caj qaum mas thiab caj qaum tsis thiab li. Ib txhia mas yuav xuas tog hlwb rau wb, ib txhia mas xuas tog loj rau wb. Yuav ntaus txawm yuav ntaus thiab txawm yuav luaj phom rau wb txawm yuav luaj ces cov hlob muab cem cem, cov coj ces tias ob tug no tsis txhaum na, ob tug no yog ob tug tuaj thov xwb na, tuaj cheb plaub cheb ntug xwb na, tus txhaum nws muaj nws na. Nej ua dab tsi li nej cov hluas na? Tsum, ua cas tsis coj yawg ntawd, kom tsis coj yawg ntawd mus lawv muab luam xwb. Wb mus ces mus thov ces thaum mus ntxov thiab os, tiam sis mas mus ua hauj lwm tas ces tsaus ntuj lauj ces lawv tsis pub yawg tij laug uas nrog kuv mus, wb mus pem no mus tsis pub yawg los, muab yawg kav qha cia nrad tag, khooj cia nrad lawm, kom kuv los tso, los coj yawg ntawd mus thiab khooj khuab nyiaj mus xwb ntag. Ces kuv tawm tsau los mus hla lub niag hav zoov uas nuj txeeg ntawd mas sim neej no me ntshai tsis ntshai, thiab qhov quav kuj thiab. Tsis paub hais li thiab qhov uas lawv muab yus tua es twb nkaus phom rau yus tej me caj qaum caj qwb tej me pob ntseg los kuj muaj, tus yuav rov qeeb tawb rau yus kuj muaj li. Tawm tsau tsum maub los lub niag hav zoov ntawd mas ub, cas peev lawm, ntshai tshaj plaws. Los txog tsev ces tej los tham rau yawg hlob uas hu ua Khwb no tas thiab tham rau yawg tas ces yawg tsis muaj nyiaj lauj ces yawg hlob Khwb ntawd thiaj tias ua no tag kis na, peb muaj ib yawg kwv tij nyob nrad mas yawg nrad kuj muaj nyiaj thiab nrog uas cov Hmoob Ham no nyob ib zog nrad, ces tag kis tso kom yawg Tswb nrog kuv mus tso, mus thov lawv cov tswv neeg thiab, kom saib lawv puas zam thiab kom ib leeg meem mus. Tsis ntshai dab tsi, tsam no twb mus lees txhuv lees txim lawm ces tsis ntshai. Ces tag kis ces tso yawg Tswb nrog kuv mus ces ub, yawg tib tug niag ntsej muag liab ploog ho nkag kuj nkoos ces wb mus txog nram qab teb ces kuv tias yawg, koj mus nkaum na, koj txhob mus na ces kuv mus xwb. Ua heev npaum li nag hmo lawv cov tub ua rau wb ces yog koj mus ces nej nua ces yeej tsis zoo ntsia ntawd, lawv tsis tua koj los lawv yeej muab koj luam kom tuag li ntawd. Lawv tus neeg mas lawv ces yeej tsis tau tuag, koj mus muab loos tuag xwb no. Thaum koj mus txog lawv tus neeg tseem hais lus no lawv hais li ntawd lawm. Tsis tas li ntawd los koj tseem nim no uas muab ris coj mus zais cia lawm thiab, pov tseg lawm thiab. Mas yog li no mas yog koj mus txog mas nej nua lawm, lawv yuav muab koj ntaus mov loos li mas. Kwv tij ces ua no, hlob Khwb hais li ntawd tab sis mas koj nkaum na yog na, koj yeej meem nkaum kom zoo os. Es cia kuv rov qab mus nrad tso, Peb mus muab cov plaub ntug no hais kom tiav, muab tus neeg no tham plaub ntug no kom tiav nyiaj txiag kom ntos rau lawv tag koj mam li tawm na. Kwv tij mas hais ncaj tias yog coj koj mus txog nrad ces coj koj mus rau lawv tsuj xwb las yawg. Ces yawg thiaj tias, Yog li no ua tsaug na yawg na, ua tsaug nej cov kwv tij ua tiag pab. No ces yawg thiaj mus nkaum lawm ces thiaj mus hais ces tau muab uas yog ib tug ntxhais muag kiag na. Tau muab yog ib tug ntxhais muag kiag, tus ntxhais tab tom tiav me nyuam hluas nkauj muab muag kiag os. Nim no peb cov kwv tij ho pab thiab ces thaum ntawd mas kuj yog tias nqi taub hau kuj tsis kim thiab, nqi taub hau yog 8 choj, tas phauj nqi taub hau xwb, nqi tha tas haj nraud. Mas cov yawg tij laug ntawd mas yawg tsis yuav lus thiab os. Kuv twb sub sij hawm ntawd ces kuv twb mus ua nrhiav ib zaug tab sis mas kuv mus tsis txog, kuv tsis pom qab na, yog kuv pom qab yog tsis kuv lub ntawd los lub tes ntawd na, zoo qhov uas kuv ho mus nrhiav tsis tau thiab os. Ces ntawm qhov teeb meem no mas yog mus los mus xaus li no lawm mas ua neeg nyob mas hais ncaj tias yuav tsum tau uas muaj qhov los vam thiab muaj qhov uas ceev faj tias zoo hais mas hais, tsis zoo hais txhob hais, zoo ua mas ua, tsis zoo ua txhob ua lawm. Qhov no mas ib qho kev kawm kev paub rau peb cov kwv cov tij, cov niam cov txiv sawv daws. Tej tus tsis txawj mloog ces kuj tias zoo mloog thiab zoo li ntawd xwb. Cov txawj mloog ces yeej khaws tau me ntsis cia lawm. Qhov yus tias tsis ntshai mas qhov no mas txhob mus hais kiag os. Yuav tsum tau hais qhov tias ntshai no mas thiaj yog qhov zoo xwb. Rau tej laus hais tias ncauj nrawm ces yuav poob nyiag, nce ntoo ces tawg nrawm yuav poob ntoos no mas yeej yog li no tiag. Ces zaj sab sij huam no yeej muaj tuam ceeb na, kuv yeej ua li no tau los mus ua li no ces qhov no mas muab tham rau saum huab saum cua cov kwv cov tij cov niam cov txiv sawv daws nyob thoob plaws qhov txhia chaw ho tau nim no mloog laug lub sij hawm thiab ho tau ua kev kawm kev paub hais tias ua neeg nyob no tej yam tsis zoo ua txhob ua thiab.